Hello, my name is Paet. I'm 14 years old. Hello, my name is Kwan. I'm 17 years old, and then we come here like the same time, almost 5 years. Kwan and Paet are the cousin of Namwan, and Namwan had gone home during the school break to visit with her family, and when she was there, we learned that she had some cousins that her family wanted to come live with us. Actually, Kwan is the only of our children who asked her parents if she could come live here. So the reason that Kwan had asked her parents about coming here was had nothing to do with her family or wanting to get away from them or anything like that. Their family is very close. But she lived in a community where she was watching the girls around her becoming pregnant or married by the ages of 13, 14 years old, which was her age, and she did not want that experience for herself. And so she wanted to move into a place where she felt like she would be maybe sheltered a little bit more from that or the temptations that would be surrounding her where she was. She knew about Namwan's experience here, and it was something that she wanted for herself. I think for Kwan and Paet, it was a little bit easier for them coming in, since they already had Namwan here, and so she definitely helped with that transition for them. They came very close. They really loved each other, cared a lot about each other, and I think that also helped them, because I think some of our sibling sets have come not really knowing each other, and that's been hard because they're getting to know us and getting to know their siblings as well. So that was helpful for them, and we got to see them interacting. I think it was just a really cool experience for us watching them, because like if one of them got a snack, they would make sure that the other one also got a snack, and just if one of them was upset or crying, like they would be the first one there to comfort. I think that was a lot of our first impressions of them. Was just seeing their interactions with each other. And I feel like they came in and it was an easy transition for the other kids as well. Like it didn't mess up things a lot. Before we came here, we didn't really learn much about God or the Lord. Mostly, we learned about characters in the Bible, like David, Abraham, and so on. ใช่ค่ะแล้วก็หลังจากที่พวกเราได้มาอยู่ที่นี่พวกเราก็ได้เรียน Yes, รู้มากขึ้น after เกี่ยว we กับพระเจ้า arrived แล้วก็พ here, ระบุตร we แล้ว learned ก็ more พระวิญญาณ about บริสุท God, ธิ์ค่ะ about ได้ Jesus, มี and about the Holy ส่วน Spirit. ร่วมในกิจกรรมของ We วันสะ took ตุ part ต่างๆได้ in various อธิษ Sabbath ฐานแล้วก็ activities. We prayed, ที่นี่ and เนี่ย this place นำ has พา really ให้กับ helped พว us กเรา spend ได้ more แบบว่า time ได้ with ใช้เวลา God. กับพระเจ้ามากขึ้น It แล้ว really ก็เน้น emphasized มากๆเกี่ยว prayer กับการอธิษ as a ฐานเพื่อ way ใช้เว to ลากับพระเจ้า connect with บอกเล่า God, เรื่องราวในแต่ละวันที่เราเจอ sharing มา our daily ให้กับพระเจ้า experience ได้รับฟังและ with เมื่อเรา Him. ทำสิ่งนี้มากขึ้น And ทุก as วัน we ทุกวัน did อะ this รู้สึก more ว่า and เรา more, เหมือน it felt like we มีเพื่อน became สนิทกับพ closer ระเจ้า friends เรา with God, สนิทกับพระเจ้ามากขึ้น growing แล้วก็ more intimate ทำให้ with เรา Him and learning เรียน more รู้เกี่ยวกับ about พระเจ้า Him, มากขึ้นเรียน about รู้ what ถึง He สิ่ง has ที่พระ done องค์ท for รง all ทำให้ of กับเรา us, ทุกคน and about เรียน what รู้ He ถึ has งสิ่งที่ given พระ to องค์ the ทรงมอบให้ world. กับเราทุกคนแล้วก็เรียน We รู้ถึง also การ learned มี that ชี our วิตที่ lives ก็ here เป็ are นเพราะพระ guided องค์ and ทรงดู cared แล for by พระ Him, องค์ทรงนำพาให้มาเจ including อ His กันที่นี่ relationship with รวม us ถึง and กา the รสนิท fact กับ that เรา He ของ sent พระอ His งค์ร Son วมถึง Jesus การที่พระอง to ค์ทรง die ส่ง for พระบุตรลง us. มาตายเพื่อเราค่ะ I think over the years we've seen Kwan and Paet transition into leadership roles a lot. Kwan has done a lot of our translating. She does it super well. And I think she started really early on in like learning English, like she was starting to translate. So that's been really cool for us to see. She stepped up in a lot of ways spiritually. I feel like she's helping teach the kids memory verses every night. So I think the kids look up to her in a way that she didn't expect, because she's not even the oldest here, but I do think that the kids look up to her in a different way than she expected coming into this kind of situation. And with Paet the same way. I think especially over the past few months we've really seen him
shift into that, taking responsibility for the younger kids. And Pat started to teach guitar lessons in the past few weeks. The kids have really been enjoying that. They're always coming back and they're like, oh, Pat taught me this, and it's so cool because he knows what we need to learn, and so that's been really fun for him, I think, being able to pour into them in a way that he hasn't done previously. So I think they look up to him, the boys especially. They like look to see what he's doing to kind of mimic it, and so he's got a big responsibility, I think, but he's stepping into it well. Coming here, I had the opportunity to play music, and I got the chance to learn the guitar. At first, I found it difficult, but through consistent prayer, I came to understand the learning process and eventually became able to play and even teach others. แล้วก็ได้สอนน้องๆด้วยครับ ส่วนตัวหนูเองนะคะก็ได้เป็น Personally, I have become a representative in translating various sermons. หนูก็เป็นคนที่ Before this, I was someone who had very little English background, almost none at all. When I came here, it was quite difficult for me at first to listen to them and try to understand what they wanted to communicate. But after staying here for a while, I began to learn, and I felt it was a very rapid learning process. I was still young, so I thought this must be a gift from God. Also, by translating many sermons, I feel like I've gotten to know God more because of repeatedly studying what they wanted to convey. Before anyone delivers a sermon, they type it out so that I can translate effectively. As I studied more, I felt that I understood God more, and I felt that translating was another way to train myself in English, because I want to go to university to study English as well. I think that if possible, after I graduate in the future, I want to work for God and serve Him in His organization. ในอนาคตก็เรียนจบมาอยากจะทำงานให้กับพระเจ้ารับใช้พระองค์ในองค์กรของพระองค์เหมือนกันค่ะ I think for Paet, the next few months are going to be a lot for him because he's going to have to step into even more of a leadership position. We have some of our, especially Kwan, she's graduating out this year, and so he'll have to kind of take more responsibility. And then over the next few years, I think we're just going to have multiple kids that are kind of older than him that he's relied on graduating out. So it's definitely going to be a big change for him, taking on the older responsibilities. So we're excited to see like him transition into that and like how he takes that on and the ways that God works through him to be able to reach and influence the kids that are younger than him. สำหรับเรื่องที่ตื่นเต้นในชีวิตผมนะครับ This is an exciting time in my life, and I don't know what will happen in the future. I'm excited about how God will plan my life, what career I will have, and what I will study. I feel excited and happy. ก็รู้สึกตื่นเต้นครับแล้วก็มีความสุข So Kwan will be our first to graduate this year, and the opportunities that we've had walking her through sort of the high school years and trying to help her navigate what it is to embrace your faith in a country where that faith is not common or shared. So every day going into an environment where the kids around you don't believe really in any way the same as you do has been extremely challenging for them. And at the same time, I think that God uses that to really help anchor what they do believe and why. And I think that's going to be really helpful as she moves out into the world because she's already had to go through that experience and make those decisions and choices for herself. ค่ะก็หนูเนี่ยปีหน้าก็จะเข้าสู่รั้วมหาลัยแล้วนะคะ Next year,
I will be entering ถ้าพูด university. ถึงมหาลัยในความคิด When ข I องหนู think นะ about หนูคิดว่าจะต้องเป็น university, ที่ที่ I imagine it as ส a นุกส place นาน full of ทุก fun คนเป็นตัว and ของ where ตัวเอง everyone เพราะว่า can be เมื่อถึงช่วง themselves. นั้นทุกคนก็น่าจะโต Because เป็น by ผู้ใหญ่ that กันหมด time, แล้ว everyone แต่ should ว่า have matured to พอ adults. เมื่อช่วงปลายเดือนที่ผ่านมาใช่ไหมคะหนู However, ได้ไป at the end of ดู last มหาวิ month, ทยาลัย I visited a หนึ่งเป็นของ university, Seventh-day Adventist which นะ is คะก็ part คื of อ the Seventh-day มหาวิทยาลัย Adventist นานาชาติ Church, เอเชียแปซิฟิก namely หนู the ได้ไป Asia ดู Pacific แล้วหนูก็รู้ International สึกว่ามันแตก University. ต่างกับ When I went ที่หนู there, คิด I ไว้ realized it มาก was ๆเลย very different ทุก from คน what I ที่ had นั่นเป็น imagined. Many of the ห people ลายๆ there คน are เป็นคริสเตียน Christians, แล้วก็ and เป็ there น are ชาว also ต่า a งชา lot ติ of ค่อนข้าง international ที่จะเยอะ students, มากๆ which ซึ่ง made me feel พ more อหนูยิ่ง anxious. มองไป I'm still มันกลั worried บทำให้หนู now รู้สึกกลัว about มาก whether ขึ้น I'll be able to ตอนนี้ adapt หนู when ก็ยัง I'm รู้สึก there. กลัวอยู่ว่าถ้า But วันหนึ่ง since ต้อง I'll ไปอ be ยู่ในนั้น surrounded by เรา fellow จะปรับตัวได้ไหม Christians, แต่ I เราก็ believe อ I ยู่ can กับคนที่ manage. เป็นคริสเตียนทั้งหลายก็คิดว่าน่าจะอยู่ได้ถ้าพูดถึง When it การเปลี่ย comes นแป to ลง change, แน่นอ I'm นว่าหนูเป็นคน definitely ที่ค่อน someone who ข้าง fears กลัว change กา a รเปลี่ย lot. นแปลงมากๆเลยทุก Everyone วัน here นี้ knows รู้ that. แล้ว Whether ก็ it's something big ไม่ว่าจะ or เป็นเรื่อง small, เล็กเรื่องน้อย I take ถ้า a เปลี่ย long นแปลง time เนี่ to ยหนูจะเป็นคน adjust. ที่ใช้เวลา But ใน I การ hope ป that รับ I'll ตัว be able ค่อ to. นข้างนานเลยแต่ว่าหนูก็หวัง And ว่าห one นูจะ day, สามารถ I hope that I'll love that ปรับ place as much as I love ได้ this one, แล้ววันหนึ่งหนูก็ because จะ it's รั the กที่ same นั่นเหมือน feeling หนู I รัก had ที่ when นี่ I เพราะว่า first มันคือ arrived ความรู้ here. สึกเดียวกันกับตอนที่หนูมา When ที่ I นี่ครั้ง first แรก came ต here, อนหนูมา I ที่ was นี่ครั้งแร very ก scared หนูก็กลัว and มากเหมือนกัน always wanted to go แล้วหนูก็ home. อยากกลับบ้าน But ต as ลอดเว time ลา went on, I แต่ grew พอ to หนูได้ love อยู่ it and didn't want มา to เรื่ leave. อยๆมันทำให้หนูรัก I และ hope ไม่อยา that กจากที่นี่ university ไป will be the และ same, หนูก็หวังว่า that I'll love ที่ it ม and หาลัย never ก็จะเป็น want to เช่นนั้นเหมือน leave. กันหนูอาจจะรักที่ I นั่น also และ hope that if I get ไม่ into อ the ยากออกจากที่นั่นเลยเหมือน university, กัน I will ซึ่ง remain a good หนู Christian ก็หวังว่า because I'll have good ถ้าหนูได้เข้าไปใน Christian มหาลัย friends นั้นหนู who จะ will ยัง help เป็นค keep ริสเตี me ยน on ที่ the ดี right เพราะว่า path, มีเพื่อน and ๆ we ที่เป็น won't คริสเตียน stray ที่ like ดี the แล้วก็ world does. เราจะพากันไปในทางที่ Also, ถูก the เราจะไม่หลุ university ด doesn't เราจะ have ไม่เหมือน events ชาว on โลก Saturdays แล้วก็ except เป็น for มหาวิท church, ยาลัยที่ which will help us maintain ไม่ our มีกิจกรรมใน spiritual วันเสาร์ focus. นอก And จา I กเข้า hope โบส that ถ์ no นะคะ matter ก็ where I am, I will จะ always ช่วย reflect ให้เราแบบว่า God's love รั in กษาพระ every วิญญาณของ place พระ I เจ้ามาก go. ขึ้นแล้วก็ That alone will be enough. หนูหวังว่าไม่ว่าหนูจะอยู่ที่ไหนหนูจะแสดงถึงความรักของพระเจ้าในทุกๆที่ที่หนูไปแค่นี้ก็เพียงพอแล้วค่ะ